Jupiter et les tonnerres. Jupiter, voyant nos fautes, dit un jour du haut désert: remplissons de nouveaux hôtes les cantons de l'univers, habités par cette race qui m'importune et me lasse. Va-t'en, Mercure, aux enfers, amène-moi la furie la plus cruelle des trois. Race que j'ai trop chérie, tu périras cette fois. Jupiter ne tarda guère à modérer son transport. Ô vous, roi qu'il voulut faire arbitre de notre sort, laissez, entre la colère et l'orage qui la suit, l'intervalle d'une nuit. Le dieu dont l'aile est légère et la langue a des douceurs, alla voir les noirceurs. À Tisiphone et Mégère, il préféra, se dit-on, l'impitoyable Alecton. Ce choix la rendit si fière qu'elle jura par Pluton que toute l'engeance humaine serait bientôt du domaine des déités de là-bas. Jupiter n'approuva pas le serment de l'Euménide. Il la renvoie, et pourtant il lance un foudre à l'instant sur certains peuples perfides. Le tonnerre, ayant pour guide le père même de ceux qu'il menaçait de ses feux, se contenta de leur crainte. Il n'embrasa que l'enceinte d'un désert inhabité. Tout père frappe à côté. Qu'arrive-t-il? Notre engeance prit pied sur cette indulgence. Tout l'Olympe s'en plaignit, et l'assembleur de nuages jura le Styx et promit de former d'autres orages. Il serait sûr. On sourit. On lui dit qu'il était père et qu'il laissa pour le mieux à quelqu'un des autres dieux d'autres tonnerres à faire. Vulcain entreprit l'affaire. Ce dieu remplit ses fourneaux de deux sortes de carreaux. L'un jamais ne se fourvoie, et c'est celui que toujours l'Olympe encore nous envoie. L'autre s'écarte en son cours. Ce n'est qu'au mont qu'il en coûte. Bien souvent même il se perd, et ce dernier en sa route nous vient du seul Jupiter.